Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 19 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Hakha ah ralhrang in mino 200 hrawng an kai zo. CNF in Chin mipi pawl ralrinnak a pe. Paletwa peng ah Chinmi pali an thi. Min Aung Hlaing Magway a thlen ruangah Sikphiu le Paupeng pawl bom an thlak ih mipi menmen 10 lenglo an thi. Mawlai peng ah PDF pawl in kem an la. Tamu ah ralkap ṭuan dingin vengkhat mi pasarih an khong timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Hakha ah ralhrang in mino 200 hrawng an kai zo. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah ralhrang pawl duhtawk in an cangvai ih mino 200 hrawng an kai zo, tiah Hakha mi pacang pakhat in The Chin Star hnenah a sim. A hlan ahcun kaitawngtu pawl cu tangka tam deuh an pe ih suak thei sal tla an rak um. Asinain tulai ih an kaimi pawl cu ralkap ṭuan thei cin an si le ziangzat pek khalah an thlah duh nawn lo. Ziangah ralhrang pawl duhtawk in an cangvai thei ti a si le kan ralkap pawl in ziangtin hman an ti thei lo. Ralhrang pawl lamzin tinah an khat thluh. Mawtaw in an duh tik tikah an ra ih an duhmi pohpoh an kai. Kan mipi ralkap pawl in ziangtin hman an ti thei lo. Hakha kan la ding tiin tlang an aunak a kum tel a rei zo. An lak thei lo hmanah khuasung ah zalen tak ih umter hi cu an kham ding rori a si. CC hnuai ah kan um, kan ka cun kan ti nain kan thinlung ahcun zianghman ah kan rel lo. CDF Hakha cahnak dingah theitawk in tangka an hawl. Asinain Hakha peng sung mipi pawl in CC fund ah zianghman an thawh duh lo. Anmah lawng in zianghman an tuah thei ding fawn lo. Curuangah kan lungput kan thleng ih CC fund siseh, ziangkim kan bawm awk lawngah kan hlawhtlin thei ding. Bulpak pumpuarnak dingah fund kan hawl ringring, ṭha tein thu kan ruah cu zo, tiah Hakha mi pacang pakhat cun a sim. CNF in Chin mipi pawl ralrinnak a pe. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission in an tuah dingmi hrilawknak ah Chin mipi pawl tel lo dingin CNF cun ralrinnak a pe. Ralhrang hnuai ih Union Election Commission in vote kuang retnak ding hmun le hrilawknak an tuah tumdan pawl cu August ni 15 ah thu an suah ih Chin ramkulh zate khalah hrilawknak kan tuah ding tiin an tarlang. Hi thu thawn pehpar aw in CNA thuphuangtu Salai Ṭhen Ni cun 2008 dan hrampi hnuai ihsin ralhrang tuahmi pohpoh cu kan pom lo. Ralhrang in Chin ramkulh zate ah hrilawknak kan tuah ding an timi khal a takin an pitlin thei cuang lo ding. Ziangahtile kannih CNA khal in ralhrang kan rak kham ding. Ralhrang bawmtu zokhal an tuah bangin an tuar ding. Curuangah Chin mipi pawl khal in rak telpi hlah uh, tiah CNA thuphuangtu Salai Ṭhen Ni cun a sim. Ralhrang ih mi bumnak pawl zum lo ding, telpi lo ding, ralhrang an lal vivo theinak ding hrang zohman ih bawm lo ding. Ralhrang bawmtu pawl cu an tuah bangin an tuar ve ding. Pengpi pakua ummi Chin ramkulh ah Hakha le Tidim khuapi sung lawng ralhrang in an ciah neh thei ih a dang pengpi pasarih pawl cu Chin ralkap pawl in kan la fel thluh zo. Curuangah Chin ramkulh zate ah hrilawknak kan tuah ding an timi khal an pitlin thei cuang lo ding. Asinain hrokhrawl tukin an cangvai ding ih hrilawknak tuah thotho an tum ding. Tuicaan hi Chin mipi kan lungrual ding caan a si, tiah Salai Ṭhen Ni cun forhfialnak a nei. 2020 kum hrilawknak ah khan vote dik lo a um an ti ih rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil cun buainak nasa tuk an ton ruangah an talsuah thei dan ding lamzin dap in hrilawknak tuah an tum ih tuikum December thla ihsin hmaikum January thla tiang hrilawknak tuah a si ding tiin thu an than. Ralhrang hnuai ih Union Election Commission cun December ni 28 ah rampi huap hrilawknak thuahkhat an tuah ding thu August ni 18 ah an than ih thudang khal an than bet vivo ding thu an tarlang. Paletwa peng ah Chinmi pali an thi. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Khuikhawng khua ihsin Yapin khua ah Starlink hmang ding ih feh nauhak pakhat telin Chinmi pali cu August ni 16 ah khan an lawng tomi a let ih an nunnak a liam. Ruang thum cu an hmu zo nain ruang khat an hmu thei hrih lo, tiah khuami pawl in an sim. Paletwa khuami pakhat cun Zarhte ni ah khan Khuikhawng khua ihsin Yapin khua ah Starlink hmang dingin minung pariat an feh. An lawng tomi a let ruangah minung pali an thi ih ruang thum an hmu zo nain ruang khat an hmu thei hrih lo. An hawl rero lai, tiah media a sim thei. Nunnak liamtu pawl cu Khuikhawng khuami U Su Nai Awng kum 31, a nupi Daw Ṭhet Ṭhet Awng kum 28, A fanu Ma Pan Pan kum 1 le thla 7 mi le Sukchawng khuami Ma Phiu Ṭhi Win kum 10 mi pawl an si. Nunnak liamtu pawl lak ihsin U Su Nai Awng ih ruang cu Rakhine ramkulh Chingchawng khua lawngcolh hmun ah an hmu ih U Su Nai Awng ih nupi Daw Ṭhet Ṭhet Awng ih ruang cu Rakhine ramkulh Pheyaci lawngcolh hmun ah an hmu. U Su Nai Awng ih fanu Ma Pan Pan ih ruang cu Palewa peng Cepha ṭawng lawngcolh hmun ah an hmu ih Ma Phiu Ṭhi Win ih ruang cu tutiang an hmu hrih lo. Hmyo U le Palewa ri tawknak Kaya Ping khua ah Starlink hmang dingin an feh. Li Miu Chawng a nu ṭawng an thlen zawngah an lawng tomi a let. Ruang thum an hmu zo ih ruang khat an hawl rero lai, tiah Palewa mi pakhat cun a sim. Min Aung Hlaing Makui a thlen ruangah Sikphiu le Paupeng pawl bom an thlak ih mipi menmen 10 lenglo an thi. Makui ramṭhen Sikphiu peng le Paupeng sungih khuate pawl ah ralhrang commission in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 10 lenglo an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Tuihni August ni 19 zinglam nazi 11 le minit 30 hrawngah khan Sikphiu peng Pai khua, Wanci, Siahla, Cunṭa, Aici le Cunchawng khua ti pawl ah ralhrang commission in Y-12 vanzam hmangin bom 20 hrawng an thlak hrim ih inn pawl a ngah. Bom puak ah Wanci khuami nunau pakhat, Siahla khuami nauhak pakhat telin minung pali, Cunchawng khuami minung panga tiin an zaten minung 10 an thi ih hriamhma ngah khal minung 10 lenglo an um. August thla zarh thumnak ihsi thokin Sikphiu peng sungah thazaang tampi thawn hmunram an nor ruangah Pai khua, Wanci, Siahla, Cunṭa, Aici, Cunchawng, Phalanmah, Kazunmah, Tunglapi khua pawl telin khua 10 lenglo ihsin tualsungmi 10,000 hrawng an tlan ih tuihni ah cuih khua pawl cu vanzam in bom thlak ciamco an si. Cutivek thotho in Pau peng Pantawkan, Chetkan khua le Ṭepingkan khua pawl khalah mizan August ni 18 zan nazi 7 hrawngah ralhrang commission in Y-12 vanzam in bom paruk lenglo an thlak hrim ruangah Pantawkan khuami nunau pakhat a thi ih Pantawkan khua le Chetkan khuami minung pali in hriamhma an tuar. Y-12 vanzam veikhat a rat le vei 20 lenglo a thlak. Veikhat a thlak ah pathum, panga, paruk, pasarih tiin a bawrbawr in a thlak. A zamkual rero ih a duhduhnak hmun a run thlak. Tu khalah a zamkual rero lai, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. August ni 18 ihsi khan ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing Makui khuapi a thleng ih a kut hnuai ralhrang sungkua pawl a tong. Min Aung Hlaing thlen veten Makui khuapi sung cu kilhimnak an khaukhah ciamco ih Minbu le Sakai peng pawl hmunram an nor ciamco ruangah kah awknak a um vekin Sikphiu peng le Pau peng pawl khalah vanzam in bom an thlak ciamco, tiah khuami pawl in an sim. Mawlai peng ah PDF pawl in kem an la. Sakai ramṭhen Mawlai peng sungah ralhrang le Biusawṭhi pawl ṭanhmun an khuarnak Ṭhawta ralhrang kem cu mipi ralkap pawl in August ni 15 ah an laksak ngah ih ralkaihmi le ralthuam pawl an long ngah, tiah PDF palai in a sim. Mawlai peng sungah ralhrang le Biusawṭhi pawl in kem an to hmaisabiknak a si ruangah hngetkhoh tukin an tuah ih August ni 15 zanlam ah tualsung hriamkai pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Mawlai peng sungah ralhrang le Biusawṭhi pawl in kem an to hmaisabiknak a si. Ralhrang nunglai 70 le an sungkua 150 an kai. Ralthuam a phunphun zun 23 khal an long ngah. Kem an lak ngah hnuah ralkap kawngsil in raldo bawm dingih an rak thlahmi pawl khal mipi ralkap pawl in an rak kap ih August ni 18 ni tiang do awknak a sosang. Raldo bawm dingih ra ralhrang pawl khal minung tampi an thi ih ralhrang ṭhenkhat nung in an kai ngah bet. Hi ṭum ah ralbawi pawl khal an thi, tiah PDF palai cun a sim. Tamu ah ralkap ṭuan dingin vengkhat mi pasarih an khong. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah ralkap ṭuan dingin vengkhat mi pasarih an khong, tiah khuami pawl in an sim. Tulaifang Tamu khuapi Sanraku veng ah ralkap ṭuan dingin ralhrang hnuai ih khualal le Biusawṭhi pawl in vengkhat ah mino pasarih ciar cazin an la, tiah an sim. Ralkap ṭuan dingin an la, minung pathum pali hrawng an kai zo. Ṭhenkhat tlai cu tlawng kai lai khal an tel. Nu le pa pawl in tlawng a kai lai an ti rero nain an duh cuang lo. Nu le pa ṭhenkhat cu an thinhar tuk zo, tiah Tamu khuami pakhat in Zalen Media a sim. Tuikum kum thawk lam khalah Tamu khuapi bazar veng ah ralhrang in ralkap ṭuan dingin cazin an lak ruangah mino 20 lenglo kaih an tong ih mino tampi an tlan, tiah khuami pawl in an sim. Tamu khuapi ah hin Myuma veng, Sawbua veng, Bazar veng le Sanraku veng tiin veng pali a um. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.